Hei, sedap kali tu kan. Hai guys, so hari ni Jojo mau buat satu challenge, iaitu makan itu butod. Ka Dusun ada dua, macam ada dia punya cara cakap, ada orang cakap butod, ada cakap tutod. So, macam lebih kurang sama saja kan. So, kita cari itu. Jalan mencari. Hai guys. So, sekarang Jojo ada di Plaza Shell. Mau pi cari itu restoran. So guys, Jojo sudah sampai itu tempat. Nah, dia punya tempat. So, sekejap kita pergi sana. So guys, Jojo sudah sampai sini di Palace Kota Kinabalu, makanan orang di sini. So, ni kali lah Jojo pergi cari itu butod alias tutod. Jom kita masuk. Nah, artis-artis Sabah pergi makan. So guys, so sekarang ni tengah menunggu order. Kita makan sushi tutod sama tutod hidup. So, terbaik, terbaik. Bro-bro tengah tompinai-tompinai sedang mengatur Jojo punya. Turun ada orang. Cincang. Okay, thank you, bro. Sampai sudah Jojo punya minuman. So guys, ni Jojo punya order, sushi butod sama tutod hidup. So, mari kita makan. So guys, sampai sudah Jojo punya butod. Nah, ini dia hidup punya butod. Cantik guys, presentation dia ni. Dia punya presentation cantik. Okay guys, kita makan ini dulu. Makan ini dulu kan. Caca-caca dulu. Caca-caca dulu. Nah. Oh, sedap po. Try sushi lagi. Ya, sushi, sushi, sushi ya. Good. Oh, sedapnya. Tutod kedua, tutod kedua. Inilah. Kita caca-caca dulu. Caca-caca dulu. Nah, ini ada mau bikin caca. Ini caca ada. Taruh lada sikit. Nah, teman. Satu dari lah. Oi, sedap gila. Guys, sushi guys, sushi tutod guys, ini guys. Kita caca-caca dulu guys, caca dulu guys. Kita makan ini guys. Sedapnya guys. Kepala pun habis saya makan. Sekali lah. Second das. Dia sudah punya nasi tadung ka Dusun. Nah, yang warna ungu-ungu tu. Sadap, sadap ditekan tu. Panamai dia tutut. Okey. Yang sedap, yang sedapnya, sedapnya. Oke, guys, nah. So, siapa yang mau datang di sini, kita boleh pergi sini. Nah, oke. Begitu. Wisma Shell. Sini banyak makanan boleh ambil. Tapi hari ini dia makan tutut hidup sama sushi buton. So, memang sedap, guys. Thank you for watching. Jangan lupa subscribe, like, share. Supaya video ni boleh kasih info sama kamu. So, thank you for watching. Peace, yo. Bye. See you next video.